डिस्क्लेमर, मेरी आप सबसे गुजारिश है, ये वीडियो सिर्फ एंटरटेनमेंट के लिए है। मेरी वीडियो का मकसद सिर्फ सोसाइटी में गंदगी फैलाने वालों को साफ करना है, तो लिहाजा इस वीडियो को अपने दिल के फेफड़ों पे मत लेना। ज्यादा तबीयत खराब हो तो किसी अच्छे डॉक्टर के पास जाकर अपना इलाज करवा लेना। Hello guys, chwng tini salainai jabra chaya musurokni kokno twiwi. Langkano siyawi borok wngkha pungo. Hinkhe phaidi bisi kok sawi direct video malai sina. Ta kaisa kok. Hinkhe ang puila sao ang kebono jatino hamya hima kok ya do. Jeta main main chaya kokno sindarokno ang sai khwna rina. Jamatia no khe chwng kri tongnai de. Jamatia no khe chwng kri tongnai de. Bal Jamatia. Ihi, bo oro tamo saka? Ako, nono khe sabo saka bai hwno, Jamatia rokno nwng kiri di hinwi. Hinkhe bo sao tei kaisa oro bal hinwi. Hinkhe Jamatia khe bahai khe bal wngthang sa do, sai khwna rila ano mo. Ihi, nwng mai chaya na, nwng khi no chana, ang je uansukmani nini. Jamatia bo. Jamatia bwrwi rok ani something line pegadi. Buino. Jamatia bwrwi. Ihi, nini bo tamo kok hwno, Jamatia bwrwi khe nini ganda lai miya. Tamo khainai nwng borokno, bunai, toknai, na rape khainai. Akon, Jamatia bwrwi rok le nono tamo khaikha hwno. Na nono thang tokkha, na nono bukha, na nono tamo khaikha sadi ano. Social media rogo phaiwi nang nangya haino je bukhuk phima sao ta na, bo sri ke. Nang khe hor jabai khlai program naiya de. Chini bru khe je thing jaga thang pho. Maha protection kwrwi kha ne. Wainsa se tok bisi ya tole. Wainsa le rape se khe ya chini bru bwrwi no le. Wasa tong sabi. Oi bal. Khana di do, program hwnkhe jotono naio. Debbarma, Molsom, Riyang, Jamatia, obo jotono naio program hwnkhe, buji khe da? Khana di do, protection tongo do, kwrwi ya tongo protection. Khe bo oro tamo saka wansa hino, wansa rok khe chini borok rokno rape se khaiya po nai nai di bini kok se. Akon nwng borok nungnai hino wansa rok chini Tiprasa rokno rape khaimani, nwng ba tini si bumung pere aswk phaio hwnkhe ba. Wansa rokno paya kok le saya chini borok rok haino nang nangya jati bai jati khe walna simni rungo. Akon do buisi bujiya saka na, akon nwng le sengari sangra khajak, nwng khe bahai khe bujiya o adom chudum kok saka hino. Kubuino nono ada chaya musuk pharma le soi soi nang sukha no ani kok. Bwrwi khe tang di, last warning. Jamatia bwrwi rok aini bwskango phai mane. Phai, khoma kwrwi. Jamatia bwrwi je thing jaga o no ang pho tongo. Mela bai kok thingnai hwnna ang pho mela pho thang. Abo khe le bo Jamatia bwrwi rok si direct last warning ri tong siro. Nini bo bwtwi kok hwno. Khwna di tabuk. Example sama kok. Jamatia chwla rwng jaga o wansa rok hinkhe khe chini Tiprasa rok mungsa phano kok pung manglak khamu. Khwna di ada chaya musuk. Nini o nang nangya bakchudi video kok bondo khaisidi buji khe da. Aste aste borokni bakchudi video social media o tei si bangruk baruk. Bini kok se khwnai naigede kaham khe. Jamatia bwrwi rok je jaga thango mela thangkhe mela thangna phu. Khe nwng ba lupcha bihiya osot hinwi bubai lama kasi bujana tongmung se bwle nini o je kok twi hinkhe. Nini uansukma ta ekdom chwrai bwsa dud chanai rok uansukma hai chwng tong bwle nwng tei kisa tona nangkho nwng bwsak tor bo brain tonai kho nini. Hinkhe o video no norok je mansak share khe di norokni WhatsApp, Facebook, YouTube. Norok jodi tei kaisa video mahai type ni naina hinkhe khe ano comment khai sana tapok di.